rahasianyo kita bisa bertemu. Oi bulan tolong tanyakan, apa ubenyo hati nan rindu. Deh bintang tolong katakan, denai taraga yo nak bertemu. Oi bulan tolong tanyakan, apa ubenyo hati nan rindu. Deh bintang tolong katakan, denai taraga yo nak bertemu. Masa di batang si buah bau bisa diambil dalam jangkauan. Adik anan jauh, denai pun jauh, lalu joguliang deh adik denai bakawan. Kambanglah bungoran si bunian, kambang satangkai tapi tak lago. Datanglah adik dalam rahasian, untung tahu bedeh rindunan salamuku. Jika barale ran si bunian, kadang gandang batalu-talu. Adianan jauh di parantauan, dalam rahasianyo kita bisa bertemu. Oi bulan tolong tanyakan, apa ubenyo hati nan rindu. Deh bintang tolong katakan, denai taraga yo nak bertemu. Oi bulan tolong tanyakan, apa ubenyo hati nan rindu. Deh bintang tolong katakan, denai taraga yo nak bertemu. Masa di